martang yang mahita. Dami di debatana sumurung siyan saluhut roha imana mangaramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Oras madihita saluhuna hatani debata dihita imana tersurat di Rom bidu 12 ayat 1 ayat 2. Si paingot mangulakon hapor siyaon dohot olong ni roha. Nahuapoi mahamu aliak kadongan marhiti-hiti asin ni roha ni dibata. Pasahat hamu madaging muna bahin pilihan na mangulo na badia na hinalomo ni dibata. Ima hadaulaton ni namarroha. Jala unang gabi sarobak kamu do portibion alay gabi ibaru mahamu dung muba pikiran muna asa tau hamu manipangi lomo ni rohan ni bata. Ima nauli na hinalason dohot na sundinggan. Ay markite siyan asini roha na nilehon na tuahu hupaingot maganu pamu unang matorbang rajumi hamu dirimu lubi siyan napatut. Ala ita nina tamama paruhamuna ganu marguru tugodang ni haporsyaon na timurpukon ni debata ibana. Upamana torok do ruas ni daging ta alay dada sa ulaon ruas isudi. Songon nido hita torok sa daging di bagasan Kristus alay ruas mido hita sama hita. Ganu majalo silihon-lihon marguru tu ragam ni asin ni roh na tinurpukon na tu hita. Ia panurirangon naing mardumu tu haporsyaon. Ia ulaw marhubas ba ulaw marhubas ma. Ia haguon ima. Ia pangapuyon ima na mga sisyan bulus ni rohama. Ia na manguluhon maringas ni rohama. Ia marbasa-basa siyan las ni rohanama. Ido sahana. Hurian itu hatta na hinakulongan di bagasan Yesus Kristus. Sudido rahitahya manada bujak. Mulu bujak ima setagwari dui makhluk berdarah dingin. Lapatan na mangulu ibana dalam temperatur menyelesaikan diri tu nama hopi bui mana. Iluben na mo lolay mana tuay mangulu tu darat mangulu lapatan na di namohop di nangali mangulu do ibanan. Jadi hidup membedakan bujak. Jadi bujakon budi mangulu di sekian derajat Celcius nang di suhu sekian derajat Celcius. Ningo maripani alenggo jol makan nang boy songoning ba sekian derajat ngauro itrubiku alenggo bujak ba budi mana dinangali mangulu budi namo. Ale di sedatiki bujakon pamasok matupanci ay nangali mangulo memana itutuk ma ape dipanasi ma ay na dipanco imana pe merasa ma hangat lam hangat hape di lam hangat o ni man lam hangat hape nga gabi tol be ibana ngamasa dingo marupani ala ilopa di bagasa pancio ima nate idam gabi mate ibana dung di bagasan ay namohopi. Ahano na nang idot ta siyan baritay. Na nang dohonon siya baritay ima siya bujaki kobaran doy. Kobaran yang tidak peka terhadap lingkungan, yang tidak peka terhadap perubahan. Jala builu gabi dia menaking gabi mate di tonga-tonga ni nguluna di tonga-tonga ni karena dia tidak bisa beradaptasi, karena dia tidak bisa melihat situasi dan tidak bisa melihat imanaking namasa juna las dioloi mah terpudum di nadi panas-panas siape gabi las modding memana matutung masa maibana alani dia makadonga saha porsyaon las ado piga-piga puda na pinasaha ni si Paulus tuhuria Rom. Ido benero si paingot
mangudaw kapursiyaon do tolong ni roha mas say takas tabudo sa sitong na molo teida sian rombidu 12 ala manaringo ti taringo tu ima ngulu namar hadaulaton namar roha ibadah yang sejati atau nasa tagwari ngulu nahot mamilihun ibadah yang sejati na parjulo nendo hunon ni trupukodo ima mangasahon asinirohan di debatan. Jadi dipudahon Apostol Paulus do hurerum asa mangasahon asiniroha lapatan na memilihun ido benak ngani di ayat sadai dido disi pasaha ma dagingmu bahin pilihan na mangulu. Jadi daging na gabi pilihan na mangulu na songo bujak na kaningan to. Gabi mate ala dipilihun bui do songo ningulo ni colma gabi dipilih tu harorangon karena dia sudah hidup dalam kebiasaan di dosa dipilih gabi tu dosa gabi las mate ibanam di bagasan dosa alai didok si Paulus di son i mana keng pasaha ma pamatang mon marhite-hite mamilih daging gabi pilihan na mangulu jalan abadia ido na parjulu na niikil ni debata bahwa tubuh kita inilah tubuh Kristus itu adalah persembahan yang sejati. Jadi pamatang todo pilihan na mangulu dan persoalan hepeng alai hidup kita ini. Namar lapatan mau hidup pilihan na mangulu persembahan yang hidup namar lapatan dui songo pangatusyota mangulu di bagasan debata di bagasan todi hidup benar si somalidok si Paulusi ala nang mangulu di bagasat todi los todi ido na panguluhon ibana. Tapatan nadang dosa ibe na mangisebut tapi dia sudah hidup di dalam roh ima na perjulu. Na peduahon dido di ayat 2. Unang sarobak kamu dohot portibion. Alay gabi barumahamu jalabui manibangi lomo ni rohan di batang. Masay menarik dui. Asa ni si Paulus asa muba dang namar lapatan bui jolmai ia sedu sadao alai anggudo se totong doga bisa da realita di ngul di jolmai alai didok dison ima asa unang sarobang unang dus doho portibion jangan sama dengan dunia ini nang sudi dipamikir do di roha nang di pola hidup alai ikut berbeda jala ikut ibaru jala ikut berbeda hita hidup benda saya tagware rupanin molo saya didok di bagasat terpuko saya comal tajamita honon bermetamorfosi atau bermetamorfos lapatan berubahlah jadi nahala na bermetamorfos sarupa doi siang songo si pasingi di awalna na kotor do dia keinganan bajak-bajak dia kana ramun alai setelah bermetamorfos berubah gabi kupu-kupu gabi berubah mana yes gabi harum dangolo be la kupu-kupu nak kengani tu nak kotor dia kembali ima semangalu tempat nawang itu dia tidak lagi kembali ke kubang dosa dang be jadi songoni do jolmai songoni kita itu unang be jadi ada bermetamorfosis. Unang bisa robang do portibion harus kita menunjukkan imana kengani nguluta naung berubah sian dosa dang bisa robak kita do portibion. Na patuluhon ima di ayat tului. Ay marhide siani idok nak kengani hupengo unak terbang rajumi hamu dirimuna lubi sian napat. Ganuk mamargulu tuguran ni haporsawan na tinupuka umma muses na patuluhon ima rendah hati. Odo namol dapat kita dipertikeno kerendahan hati yang begitu sulit dan susah. Alania ala maul halak bataduroha adong halak ima dari kerendahan alai saya terbang do dirina merasa lebih pintar, merasa lebih hebat. Hidup benar gabi mahalak na saya mangarajumi dirina umalo no pistar ido na saya guarison ima halak na madebu nakangani tugicang ni roham yang selalu ima nakangani didok gabi gijang ni roham di bagasan na seholan dirina atau mikas ido baina gudang dia kapunguap pe sursar dia ke keluarga pe dihuria pe di dia yang merasa dirinya makai lalaun dirinya terbang ikon di mana
Sai ko ni mana, iko sa ni mana, sai mana sudi. Sehingga, baido hancur hasisiga ni ngulu ni hurie na ngulu na porse ala ni do na kengani unang torbang rajumi hamu dirimu lubi sian napatu baido halak na porse. Jadi polai kosei merasa kosei nang iba sudi di sudi ulau ni sana iba akan imanak yang buido gawe makorhon haurahon tu dirita sendiri. Nah, paupaton di ayat 41 ayat 25 memang di gobar si Paulus ia hata ima hata hapor sian do holong ni roy di pamahoni mana do songon torok ni daging tai. Jadi songon itu hita sa daging di bagasa Kristus si ganup ma marguru tu seleo-leon manup ma marguru tu karunia do talenta dang dus tangan do hopat dang dus ima si majujung dang dus pung sini tangan do hopati tangan lau macalo mangaliad be pat berdalad be mulut berbicara telinga untuk mabigi jadi dang dus alai dang bui tar sirang molo sirang ada ketimpangan ikon na sa sakabona jala ikko sa daging do ibana ido pamahoni mana songod dag soni do hita na mangulod na marhuriyaw di tonga-tonga ni Portibion bahwa kita itu berbeda-beda karunia dan berbeda-beda talenta. Jangan dong sarupa kita, tapi disebutkan dalam firman hari ini ganu bido ima marguru tu sileu-leu di debata. Ani unang adong na iri, dang iri jari-jari mangida. Tangan nampe jari-jari mercicin, dang ibaim butuh mercicin. Bayak kamu jo malu mercicin di ban igung karena pala ruana. Ala ikon jari-jari do mercicin. Bayak kamu jo barak na mercicin jo. Di induk ne kerwado tong ikut di ibu cari ne itu dicari manisido asa begak bayi baju cari tonga-tonga baju sudi cicijo jari-jari tanah 10 nah apalagi nama marwana kan songon itu. Jadi ternyata harus imanah kengani ikut nama situpahan. Jadi harus hidup nama situpahan songon itu nani igil ni hata ni di batang membangun dia membangun tubuh ima songon na masih tupahan ada kesadaran hidup baru memuliakan nama Tuhan. Jadi di situ kita nak tengani alat nang mengulu di bagasan hatani di bata jala masih tupahan di bagasan katan di bata lau pajongjong dia me pajongjong lomo ni rohani di bata di bagasan ngulut tahun jala laus idu kita dijo asa halak natotok kita mengulu di bagasan ibana jala padung jokon imana kaingani patuduhong muluton mulu namar khawdalaton namar roha idom gabi tulus ma di bagasan mulutta sakap ni debata. Pergunakanlah semua karunia yang Tuhan berikan kepada kita untuk kemuliaan namanya sebagai bentuk pilihan manang persembahan yang terbaik untuk Tuhan melalui hatata, melalui sikapta, melalui hadiriota, marhiti kualitasnya hapor siatai, gabido hadaulaton ni namar roha diadupan ni debata. Amin. Muliate madiho ali Tuhan debata marhiti hatam nabadi. Amin.